Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się dziśki widzimy. Dziś to zaś będzie Ausdruck, tak wakacyjnie. I to będzie taki Ausdruck, który go dała moja prababka. I ja tak doprawdy nie wiem, czy łąka indziej też był, czy to ino tak we mojej familii. A to było takie coś, że jak w to coś godą takie, wiele godą i tak nie szło do końca spokopić, co też on godo, to moja prababka go dała na to hołe, lołe, mite, kloły. I o co się roztomili rozchodzi i co je w tym takiego psychologicznego. Bo patrzcie, roztomili. My coś takiego mamy we sobie, że jak ktoś coś godo i to je takie fez naukowe, albo fez nawet nie ino naukowe, ino my nie poradzimy tak do końca spokopić, o czym też on godo. I co to je? My tego nie rozumiemy do końca. To nam się wtedy wydało, roztomili, że on godo tak mądrze, nie? Jak tak wiele takich słów używa, co takie są trudne, to nam się wydało, że on fez musi być mądry. Jak my nie rozumiemy, co on też do nas godo, no toż on musi godać fez mądrze. I takie ludzie coś mają. I tak jest ze naukowcami, albo ze rozmaitymi rzeczami. Ja pamiętam taką jedna znajoma od mojej babki, ona go dała, że ona tak doprawdy to tak nie do końca lubi ta nową msza. Ta nowo to się znaczy, że ta, kero po tym soborze watykańskim II, nie? Że ona je po polsku. Bo ona gada, ja to je wszystko fajne, ale wiecie, jak ona tak była tako po tej łacinie, Jorzech nic blank nie rozumiała, to było takie nadzwyczajne, takie fajne, takie coś choby niezwykłe, a to je takie proste, normalne, to co to taką msza? No i takie coś my roztomili mamy, że jako w to godo takie słowa roztomajte, co my tam nie do końca rozumiemy, co on godo i wiele takich słów, to nam się wydawało, że on je fez mądry i to, co on godo je mądre, a to nie zawsze roztomili musi być prawda. Bo można być tak, że ktoś godo prosto, a godo ważne rzeczy, potrzebne rzeczy i ten, co godo takie, jako ta moja prababka go dała hoły, loły, mite, kloły, to można nie gada nic fajnego, ani nic mądrego. No, można tak i być. Może być tak, roztomili, że richtig, ten, co tak godo, te takie trudne słowa, to richtig, to są ważne i trudne i takie rzeczy, które są ważne i też fajne. I no on tak godo, no bo tak się nauczył i tak godo. Ale można też tak być, że są takie ludzie, które takich wielkich słów używają ino po to, co by się wszystkim wydawało, że oni są mądrzy. A to nie ma nic, prawda? To też tyle, że wam chciała dziśki powiedzieć o tym. No i co? Na dziśki to tyle. Pożegnamy się. Czymcie się. Pyrsk.